Loron di'ak maluk haree-na'in sira, nafatin hamutuk ho ha'u Alessandra da Costa iha Malázia. Ami hakarak informa ba ita-boot sira katak Prezidente Repúblika Demokrátika Timor-Leste, José Ramos Horta, ne'ebé akompaña ho órgaun diplomátiku sira, no mós delegasaun husi Timor-Leste halo vizita ba eskola Universidade Taylor. Iha biban ida-ne'e halo diálogu mós ho estudante sira, ne'ebé maka ho tema maka A Changing World, Enduring Values. Iha diálogu ida-ne'e, sira ko'alia importánsia liu kona-ba demokrasia, ko'alia kona-ba konflitu, ekonomia, no mós progresu Timor-Leste nian durante ukun-an ba tinan 24. Tanba ne'e maluk haree-na'in sira, tuirmai akompaña hamutuk entrevista husi Prezidente Repúblika Demokrátika Timor-Leste, Señór José Ramos Horta. Ha'u nu'udar profesór vizitante iha ne'e, nomeadu profesór, tinan ida liubá tiha ona. Wainhira ha'u mai iha ne'e, sempre ke ha'u mai, sira husu se ha'u bele fó halo konferénsia, aula ida ba estudante. Ohin perguntas barak kona-ba lideransa, kona-ba dezafius iha mundu, problemas, konflitus ne'e. Ha'u ko'alia kona-ba prevensaun konflitu, mediasaun, responsabilidade rai boboot sira iha Konsellu Seguransa. Sira ne'ebé iha responsabilidade nu'udar membru permanente para evita konflitu. I perguntas balu mós mai husi jornalista sira, kona-ba relasaun Timor-Leste-Malázia, relasaun di'ak. I ha'u temi beibeik, temi dala barak papél Indonézia nian, ita-nia relasaun ho Indonézia, ita-nia viziñu, ke ita sorte ke iha lideransa Indonézia, militár, sivíl, ha'u kedas tempu ne'ebá, iha 98, 99, i hakarak duni mudansa iha Indonézia, reformasi, demokrasia, i sira mós simu atu sai husi Timor-Leste, rekoñese rezultadu referendu, ita-nia relasaun di'ak tebes.